Tahir, senin bu İstanbullu kız almış eline tabancayı deli deli gidiyor. Hayır! Bu işin arkasından da o İstanbullu yosma çıksın. Bak göreceksin nasıl yakacağım ortalığı. Dur artık. Bırak. Senin hiçbir şeyden haberin yok. Ne demek o? Kim o? Babam mı? Yok dayım. Ben küçükken ölmüş. Asiye abla. Abin olduğunu niye söylemedin? Abim gibi Tahir de ölür. Yarın özgür bir kuş gibi uçacaksın. Bu neyin yarası Nefes? O kuşları kalbime sen soktun. Şimdi yüreğimi parçalayarak çıkarıyorsun. İşte bunun yarası. Sen Anlat Karadeniz. Yeni bölümüyle çarşamba akşamı ATV'de.